bezañ aze ganeoc'h ar mintin-mañ. Peogwir evidomp eo pouezus Diwan hag ar brezhoneg evel-just. Un oberenn stroll eo Diwan ha gall a ra ar Vretoned bezañ fier anezhi. Ur burzhud a bad abaoe 40 vloaz. Ur skol he deus graet berzh dre digor-spered hag he disoc'hoù deskadurezh. Diwan est une œuvre collective dont les Bretons peuvent être fiers, un miracle qui dure depuis 40 ans. Une école qui a fait ses preuves en matière d'ouverture d'esprit et de résultats scolaires. Aet ar bloavezioù, maouezed ha gwazed o deus savet ur gwir servij publik deskadurezh e brezhoneg. Skol digoust, laik ha digor d'an holl, ha kement-se deus ar skol-vamm betek al lise. War gred ur gwir denel diazez, hini ur bobl, da berc'hennañ e gwirioù sevenadurel retañ. Anavezet e-barzh ar c'henemglevioù etrebroadel a zo bet sinet gant Bro-C'hall, sañset, hec'h-unan. Toutes ces années, des femmes et des hommes ont bâti un véritable service public d'éducation en langue bretonne, école gratuite, laïque et ouverte à tous, et ce, de la maternelle au lycée. Sur la foi d'un droit humain fondamental, celui d'un peuple à disposer de ses droits culturels élémentaires, reconnus dans les conventions internationales signées par la France elle-même. Dalc'homp soñj deus komzoù kreñv François Mitterrand, Fañch Schmitt evel ma, ma vez lâret e brezhoneg, en e brezegenn ar 14 a viz Mezheven e 1981. Se zo pell zo dija. En Oriant e oa. Gloazia, gloazia ur bobl e don anezhañ e-unan e tizhout anezhi en e yezh hag en e sevenadur. Embann a reomp ar gwir da vezañ disheñvel. N'eo ket dellezek deus Frañs disteurel he finvidigezhioù en tu-hont d'ar c'homzoù oberoù zo ret. Citons François Mitterrand dans un discours vibrant du 14 mars 1981 à Lorient. C'est blesser un peuple au plus profond de lui-même que de l'atteindre dans sa langue et sa culture. Nous proclamons le droit à la différence. Il est indigne de la France qu'elle rejette ses richesses. Au-delà des bonnes paroles, il faut des actes. Pe c'hoazh Jacques Chirac a c'halve hon evezh dirak un unegezh sevenadurel. An daou a viz Kerzu 1995 e Cotonou, n'ouzon ket pelec'h eo. Implij ar galleg ne dalv ha ne zle e enep doare lakaat en arvar nerzh ar yezhoù broadel ha lec'hel. Pep yezh a zo dezhi he ferzhioù dibar. Mennout bezañ galleger a zo a-benn ar fin enebiñ ouzh ur riskl bras evit an denelezh, an un euzhegezh yezhel da lavarout eo sevenadurel. Encore Jacques Chirac, qui en appelait à notre vigilance face à l'uniformisation culturelle le 2 décembre 95 à Cotonou. L'usage du français ne veut et ne doit en aucune façon menacer la vitalité des langues nationales ou locales. Chaque langue a son génie. S'affirmer francophone, c'est enfin combattre un risque majeur pour l'humanité, l'uniformité linguistique et donc culturelle. Padal, abaoe kement a bloavezioù ha daoust d'an holl prezegennoù brav-se, Bro-C'hall n'he deus roet biskoazh da ziwan ar statud a zere ouzh he c'hefridi a servij publik. Aet an holl vloavezioù-se a-drugarez da labour entanet ar gelennerien ha da stourm eston tud ar vugale he deus Diwan toullet e hent, bepred war ur mor froudennek a lezennoù hag a vevennoù n'o deus dalc'het kont gwech ebet deus e gwir da vevañ. Or, depuis toutes ces années et malgré tous ces beaux discours, la France n'a jamais offert un statut adapté à la mission de service public de Diwan. Toutes ces années, grâce au travail passionné des enseignants et à une formidable mobilisation des parents d'élèves, Diwan s'est frayé un chemin, toujours dans une mer houleuse, faite de lois et de restrictions qui n'ont jamais tenu compte de son existence légitime. Diwan he deus gouezet mont e-biou kalz a skolioù e-pad bloavezioù, met bremañ eo deuet da vezañ grevusoc'h stad an traoù. An divizoù politikel diwezhañ a laka diaes da zont e skolioù a zegemer ar bloaz-mañ ouzhpenn 4000 skoliad. Reolennoù kaletaet an digeriñ skolioù, diskar an implijoù skoazellet, gwall ziforc'h e-keñver an niver a bostoù e koñkour kelenner ar skolioù, ur bern traoù all. Diwan a su éviter bien des écueils pendant des années. Mais aujourd'hui, la situation s'est aggravée. Les récentes décisions politiques mettent sérieusement en difficulté la pérennité de ces écoles qui accueillent cette année plus de 4000 élèves. Durcissement des conditions d'ouverture des écoles, fin des emplois aidés, discrimination dans le nombre de postes au concours des professeurs des écoles, etc. Evit se e c'halvomp ni arzourion stag ouzh a-gorf ouzh an hon identelezh, evel ouzh hini ar re all evel-just, ouzh ar brezhoneg hag ouzh ar sevenadur bev e sonadeg sevenadurioù ar bed da vanifestiñ hiziv ar mintin-mañ e Roazhon. C'est pourquoi nous appelons, nous les artistes qui sommes attachés viscéralement à notre identité comme à celle des autres, à la langue bretonne, à une culture vivante dans le concert des cultures du monde, à manifester aujourd'hui à 10h30 à Rennes. Setu justis evit Diwan hag evit ar brezhoneg. Ha me 'maon o vont da lavaret deoc'h piv 'neus sinet ar galv-mañ. Bez zo Alan Stivell, Trian, Gilles Servat, Dan ar Braz, Yann-Fañch Kemener, Gwennin, Denez Prigent, Clarisse Lavanant, Gérard Delahaye, Tom Duff, Gweltaz Adeux, Patrice Marzin, Patrick Ewen, Nono, Hervé Jaouen, les Ramoneurs de Menhir, Louise Edrel, Hervé Hamon, Miss Blue, Jean-Luc Roudat, Chris Men, Soldat Louis, Swaik Sibéril, Dremel, David Pasquet, Jean-Charles Guichet, Taïfa, André Kefelec, président d'Astonerium, Rosane Leroy, présidente de Kendar, Solène Guenec, présidente de Warler, El Maout, Max Remouzat, Pascal Jaouen, Yvon Mollard, Rosen Talek, Pascal Lamour et bien d'autres.